Из кхы цӀена. Кхо саг йитачул тӀехьагӀа, кхыча сага из маьре яха лаьца, юха йоалае йиш йий из аьнна хет. Да, кхо саг йитар, ер Вахбат Зухьайличун къамаьл да. Из тахан вайцига даьржа моттиг я-кх, масала, цхьан мажлисе аз йитай хьо, аз йитай хьо, аз йитай хьо, аз кхозза йитай хьо, аз бӀаьзза йитай хьо оале а, цкъа мара кхы хилац из яхаш цхьа чопаш да тахан вайцига наха телаш а, цхьацца болча Ӏаламнаха вайцига чопаш дийна а, хьажий мурдаш болча Ӏаламнаха а, накъшбандий болча Ӏаламнаха а, мазхӀаба бохкачар а, мазхӀаба ца бохкаш тхо да салафиташ да, ваххабиташ ба яхачар а, да шиитах болчар а, хьабашитах хӀанз кхо-йиъ тоаба ма йий вайца. Цар юкъе цхьацца тийна чопаш да, арахьа деша багӀачар, цхьа кӀезига дешарах кхеташ болчар а, цхьа чопаш тел наха. Ший чопа кӀал этта далле шийна юкъе сага-м шийна ховргда моттиг. Вай мехка латташ дола жоп-м диъ мазхӀаба жоп да. Диъ мазхӀабо цхьан мажлисе Ӏа сесаг кхозза йита лахьа йоах. Из массане хов, диъ мазхӀаба жоп из лорг ховргда хьа. Диъ мазхӀаба жоп из да. ШафиӀий мазхӀаба жоп а, Малики мазхӀаба жоп а, Ахьмад мазхӀаба жоп а, Хьанафий мазхӀаба жоп а, 1200 лет хьадоагӀар тахан хьакхаччалца, цхьан мажлисе Ӏа кхозза йитача, цхьан дешашца Ӏа йите, Ӏа кхозза оале а, кхалсаг кхозза йиталуш я, из кхы юха йоалаяр хьанал дац. Цудухьа укхо хьадоаладаьд, лоацца укхо Ӏамал дийца къамаьлаш дувцам цхьа сахьат, ши сахьат ха еза, но лоацца итог ергья вай цу хӀаман. Укхо йоах: أقوال الفقهاء في الطلاق ثلاث بلفظ الواحد. Хьал Вахба Зухьайли массане юкъара волаш, ер мухьаккъикъ долаш жай да ер, ер воккха мухьаккъикъ ва, дакъа хетта балкъона гӀолар ер. Кхо жоп деннад бусалба наьха Ӏаламнаха цу хаттара, йоах укхо. الأول قول الجمهور منهم أئمة المذاهب الأربعة والظاهرية. Хьал пхи мазхӀаб да уж. Пхи мазхӀаб да, салафашта, асхьабашта юкъера большинство я, 90% я из хьаяхар. Къуръано захӀире хьалуш да маӀан да, хьадисо захӀире хьалуш да маӀан да кхы. Хьал? Мел чӀоагӀа да. Акхар йоах: يقع به ثلاث طلقات. Кхозза йиталуш. Диъ мазхӀабо я, захӀири мазхӀабо я пхелагӀа. Хьаяхар из да, дукхагӀа болчар. وهو منقول عن أكثر الصحابة, Элчан асхьабех дукхагӀа мел болчар хьаяхар из да, منهم الخلفاء الراشدين юкъе болаш. Хулафа ар-рашидин юкъе болаш. Цар хьаяхар из да. والعبادلة الأربعة, виъ Ӏабдуллахь хьааьннар из да. Ӏабдуллахь бин Ӏумар, Ӏабдуллахь бин Ӏамр, Ӏабдуллахь бин Ӏаббас, Ӏабдуллахь бин МасӀуд. Ал-Ӏабадала ал-арбаӀа аьлча, эггара дукха дина хьакхайкадеш лаьтта асхьабашта юкъера болаш ба-кх уж. Абу ХӀурайрата яхар, вахар кхы болча асхьабаша. ومنقول عن أكثر التابعين, дукхагӀа мел болча табиӀинаша хьаяхар из да. Кхозза сесаг йиталуц. Но бакъда суннат дац цунна из кхозза йитар, цкъа йита еза цо из, йоах цар. Ма леладе кхозза йитар, хьалха леладеш дацар кхозза йитар. Всё, ер да вай кертера жоп. Вай бакъ лаьца жоп ер да, кертера жоп ер да. Значит, кхозза йиталуц. Хьукам цу да вай, жоп цу да вай. الثاني, шоллагӀа дола жоп да Ӏаламнаьха. قول الشيعة الإمامية яха шиӀитий, кхозза Ӏа хилча цкъа йита езаш варий хьо законах, вар. Цкъа йитар суннат долча моттигашка хьо сунната духьал ваха да, Ӏа йиталац хьа, йоах цар. Хьай шиӀитий жоп да, имамиятий жоп да. Хьай из даьр из дац. Цхьаккха основани яц. КхоалагӀдар малагӀдар да? قول الزيدية, шиӀитий жоп да, зайдият яхаш бола шиӀиташ бий, цар жоп да, цкъа мара хилац яхар. Хьа из шиӀитий жоп да хьона. Кхы, وبعض الظاهرية болчар юкъера цхьаболчар аьннад из, Ибн Таймият, Ибн Къаййима аьннад из. Хьан аьннад из? Основани хьан шиӀитий да-кх. Зайдият яхаш бола шиӀитий. КӀезига гаргагӀа ба шиӀиташ. Но Ибн Таймията хьажа фу йоах цар: يقع به واحدة ولا تأثير اللفظ به. Амма бакъда ер а хьаийцай Мисрера муфтиято, Сирера муфтиято шоай мехка долаш дола хьал теркал а даь, харцахьа, бакъахьа кхалнах бута а буташ, цул тӀехьа маьхашца а деш, багӀа а багӀаш болаш да, царна маьхаш хотя бы из хӀама хилийта. Аьнна даь хӀама да из цар хьажа-хьажа временно. СаӀудерчар из къоабалдаь бац, Иорданерчар къоабалдаь дац, Йеменера цхьанне кхычар къоабалдаь яц раъй. Цхьаккха теркал даь шоай мехкара хьал да, уж дехьа-сехьа кӀезига нах кегар моттиг йолаш да, шиӀиташ бах цар мехка цигахьа, цигахьа. Сире шиӀиташ бах, укхазахьа шиӀиташ бах. ТӀаккха иштта цу шиӀиташкахула таржихь даь къамаьлаш, къамаьл да из, Ибн Таймията аьнна кӀезига цун атбаӀаш товсаб цох просто. МаржуӀе даьр-кх, берда юххе гӀолла йодаш я моттиг я-кх, да кӀезига мазал тосс, цун ког Ӏочукхетар, кхера кӀалгӀа Ӏалегаш жагӀа болаш вутнекх ба-кх хабар, доккха наькъа тӀара хьа а ваьнна. Кхерам бий хьона из ба? Цу метташка санна тосалуш ва хьо. Умуш метташка хилаф арадовла деза вай яхар, укхул лоаккхагӀа хилаф йоагӀаш метташка бидӀат да яхаш кхайкадеш латташ ма вий хьо. Хьо метташка харцахьа дӀахьер даккха. ТӀаккха أدلة الجمهور القائلين بوقوع ثلاث طلقات. Акхар далилаш, из хилац яхачар далилаш дий? Цу имамияташ бий, уж вал хилац яхачар, цу зайдият, цар далилаш фуд? Уж цкъа мара хилац яхачар. الطلاق مرتان 100 аьлар йоах. Шозза йита еза сесаг. ТӀаккха فإمساك, е дӀа ца йохийташ лорае, е дӀаяхийта 100 дарий йоах. Значит, юта-юташ, чу а йоалаеш, юта-юташ, чу а йоалаеш хилац из аьнна, иштта кхетадаьд цар из аят. Но амма бакъда цкъа мара йитар суннат дац. Но амма бакъда цкъа мара йитар суннат доацаш, кхозза цо из юте дешаш цкъа мара хилац йоах цар. Но ويرد عليه. Акхарна жоп юхадоаккх йоах Зухьайли, е жоп хьаэцаш дац. ХӀана? بأن الآية ترشد إلى الطلاق المشروع. Укхо дувцар-м хьажал, суннат дола тӀалакъ иштта да хьона, Ӏа юташ хуле иштта йиталахь. Мубахь дар иштта да хьона. وليس فيها دلالة على وقوع الطلاق. ТӀалакъ хул хилац яхачунга валла доказывать деш дац хьа из хьадис, аят. Хьал тӀалакъ хул хилац яха доказывать деш дац хьа из. Хьал мубахь дар никъ, цӀена никъ иштта ба хьона. Хьал цкъа йитий, потом юха йоалае, хье вахале, потом йита йитий. Да иштта аз мог иштта гӀолахь хье вале, сразу за раз ма делахь из, аьнна хьабоагӀа никъ ба из. Кхы а суннатагахь хьадоагӀар иштта да. ШоллагӀа цар тӀатайжа моттиг Ибн Ӏаббаса хьадис йоах укхо. Дукха вайцига кхайкар из да Ибн Ӏаббаса. А Ибн Ӏаббаса мазхӀаб дий? Хьал Ибн Ӏаббаса вайна хьа мара мишта дийцад? А Ибн Ӏаббаса ший мазхӀаб ма дий? Кхаь дешаца Ӏа аьлча йиталу яхаш кхозза. Хьал? Цхьан мажлисе кхозза йитар, кхозза йиталу яха мазхӀаб Ибн Ӏаббаса да. Ибн Ӏаббаса ер-м хьикаят даьккха да, укхо хьадиса риваят мара мичад, уж унаш хьабелгал ма даьдий. Ибн Ӏаббаса мазхӀаб да яхаш ва дац дер. Зайдияти мазхӀаб да, вот из мазхӀаб Ибн Таймията харжад, Ибн Къаййима цунна такълид даьд. كان الطلاق على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وسنة من خلافة عمر طلاق الثلاث واحدة. Пайхамара заман чухь, Абу Бакра заман чухь, Ӏумара хьалхарча шин заман чухь, из сесаг йитар дий, кхозза йитар дий, цкъа дар. ТӀаккха Ӏумара аьлар: إن الناس قد استعجلوا في أمر كانت لهم فيه أناة فلو أمضيناه عليه فأمضاه عليهم. Дера шоашта паргӀато хинна долаш дола хӀама дӀаготтар-кх наха. Иштта уж паргӀатонаш дӀабаха баларе, вай царна тӀехьа дӀадаха хургдар-кх, аьлар. ТӀаккха ер прямой хьахайташ ма дий, из кхозза йитар цкъа мара доацар йоах акхар. Вожий ба жоп лу, из яхилга дац из йоах акхар, джумхураша. Из яхилга мишта из йоах, хьадисо яхар. ХӀаьта из. بأنه محمول على صورة تكرير لفظ الطلاق ثلاث مرات، بأن يقول: أنت طالق، أنت طالق، أنت طالق، فإنه يلزمه واحدة إذا قصد التوكيد. ШафиӀий тӀатайжа моттиг ма йий ер. Пайхамара заман чухь, асхьабий заман чухь дар йоах цо. Аз йитай хьо, аз йитай хьо, аз йитай хьо, оалар цо, е маӀан чӀоагӀдар духьа, таъкид дар духьа. Цудухьа шке таъкид де нигат долаш Ӏа оале, кхозза йиталу. Цкъа йиталу. Нигат доацаш Ӏа оале, кхозза йиталу. Аз кхозза йитар хьо оале, сразу, тӀаккха цунна касаться мишта да хьа ер? Аз кхозза йитар хьо, сразу кхозза йиталу. Цудухьа шке Ӏумара заман чухь вӀалла из нигат теркалдеш боацаш оалаш бӀаргабайна цо, царна запрет оттадир. Цудухьа шке йоах укхо, хьай цкъа йита аьнна нигат долаш Ӏа кхо дош кхозза дӀаоале, цкъа мара йиталац, ШафиӀий мазхӀаб да из да дер, къабул ду из да дер. Но иштта доацаш, кхозза йита нигат долаш, вӀалла нигат доацаш да аьнна, е аз кхозза йитай хьо аьнна, всё, кхозза йиталу. Аята из объяснить яьй Ӏаламнаха. Значит, Ибн Ӏаббаса мазхӀаб из да, Ӏумара мазхӀаб из да, ШафиӀий хьахержа мазхӀаб из да. Вокхар-м кхы а шога ма йоагӀий, из нигат хинна дале, кхозза йиталахь йоах вокхар, хӀана аьлча захир аята хьаяхар из да. Вот акхар далил ераш дар, хьал ши далил дарий уж? Вот де объяснение хьайла вай шин далила. А джумхури далил малагӀа да тӀаккха? Хьал? Диъ мазхӀаби, захири мазхӀаби, берригаш асхьабаши, табиӀинаши, цу Ӏамал болчар цар дуьтта ма йоагӀий, кхозза хул ма йоагӀий хьа йоах. А цар наькъа тӀара хьаваьнна укх цхьа санна тослуш ва хьо. Дийша саг вале санна кӀал отташ ва хьо. Цун жоп. Акхар йоах, эггара хьалхара дар Ал-Къуръан да-кх йоах тха далил. Из малагӀа да? الطلاق مرتان. Шозза йитача юхайоалае йиш я хьа, кхозза йитача юхайоалае йиш яц. Из да-кх йоах. فهو يدل على وقوع الثلاث معا مع كونه منهيا عنه. Кхозза Ӏа йитача, кхозза йиталург хьахайт аято прямой, ма де аьнна долашехь Дала. Цудухьа фу йоах цар? Кхозза сразу йитар шарӀо ма де йоах. Ну, Ӏа дой, хьайга ма де яхаш хьахул. Хьайз долча хана кхалсаг ма йита йоах цо хьога. Ну, йитар-кх хьахул, хьахул. Хьарам да хьона хьайз долча хана кхалсаг йитар. Ну, Ӏа йитача йитар хул хьа. Хьарам да е карахӀат да хьона за раз кхозза йитар. Ну, йитар е, йитар хул хьа. ХӀана? Прямой аято хьалуш да маӀан, йитар маӀан да из. Вожжа ма нийсса никъ белгалбаккхар мара дац. «وطلقوهن لعدتهن» яхар беркате да из. Хьа шоай Ӏиддат лорадеш бита, сразу Ӏиддат хоададеш ца буташ, яхар да из. ШоллагӀа суннат да. Пайхамара хьадис да тха основани, йоах укхар. МалагӀа пайхамара хьадис? Сахӏл ибн СаӀда дийца хьадис да, кхы Бухарес, Муслима дийца долаш да. في قصة لعان عويمر العجلاني яхача лиӀан кхайкадара хьадоагӀаш да. فلما فرغا قال عويمر: كذبت عليها يا رسول الله، إن أمسكتها فطلقها ثلاثا قبل أن يأمره رسول الله، ولم ينقل إنكار النبي، وأجيب إنما لم ينكره عليه لأنه لم يصادف محلا مملوكا له ولا نفوذا. ТӀаккха лиӀан кхайкадаьчул тӀехьагӀа цо даь доаццашехь, харц вийса кхайкадаьдар аз лиӀан, кхозза йитай аз из, я РасулаллахӀ, аьлар цо. Пайхамара хӀама аьннадар цунга. Значит, из кхозза хьахулаш децаре, кхозза ма де аьнна хургдар цунга пайхамаро. Ер я тха основани, йоах укхар. Кхы цхьа хьадисаш хьадувц акхар, цаӀ, шиъ, кхоъ, диъ акхар тӀатайжа моттигаш я. Кхы асараш я, асхьабашкара хьадиса асараш я. Хьал ижмаӀ да йоах акхар, кхоалагӀдар, хьал ижмаӀ. Хьал къамаьл. أجمع السلف, хьал салафу салихӀина барт тайнаб йоах. Диъ мазхӀабо. МалагӀча хӀамах? على وقوع الطلاق الثلاث بلفظ واحد ثلاثا. Кхозза Ӏа кхалсаг йитача кхозза йиталу яхачунга. وممن حكى الإجماع على لزوم الثلاث في الطلاق بكلمة واحدة. Кхозза из кхалсаг йитача салафий барт тайнабар цунгахьа яхаш из накъл даьр малув? Абу Бакр Рази ва, Ӏалламатул Баджи ва, Ибн Ӏараби ва, Ибн Раджаб ва. Хьал ижмаӀ накъл деш латташ керда юкъера виъ имам ва из, цу виъ имама ижмаӀ да хьона, салафий барт тайнабар хьона цунгахьа йоах. А хадда дац ижмаӀ, саца дац аьнна, вокхар товсбала моттиг я цунга. КхоалагӀа асараш я асхьабашка хьадоагӀаш, цаӀ, шиъ, кхоъ, йиъ, цар асхьабаша йита моттиг хинна, цаӀ пхелагӀа къияс да хьадоагӀаш да. ТӀаккха йоах Вахӏба Зухӏалийс: والذي يظهر لي رجحان رأي الجمهور. Дера, далилашка ӀотӀахьажа раджихь дар да жумхӀура раъй йоах. Из малагӀа дар? Цхьан мажлисе кхозза Ӏа дӀааьнначул тӀехьагӀа кхалсаг кхозза йитаялар хьа, из юхайоалае бокъо яц хьона, из юхаяхар хьарам да хьона яхар далилаш чӀоагӀагӀа да. Салафий барт тайна моттиг я, дукхагӀа болча асхьабий, дукхагӀа болча табиӀин диъ мазхӀаба моттиг я. Воша хьанаьлар, вӀалла хилац яхар шиӀитий дар, имамият яхачар, цкъа мара хилац яхар зайдият яхар шиӀитий мазхӀаб да. Ну, шиӀитий зайдият мазхӀаб Ибн Таймийяс раджихь даьдар, да, цхьан муфтиято шоай временно шоашта хьаоттадаьд. И всё. Из моттиг мара яц, цкъа мара хилац яхачар. ТӀаккха ила хулий из тӀаккха кхозза? Кхозза хул. Ну, амма да кхозза ма йита йоах, шарӀо цкъа йита. Хьай кхоана юхайоалае езаргья аьнна да. Цудухьа шоай вайцига со дийшача наха тӀа йола жоп харцахьа да. Основани йолаш дац хьона дувце, фактически шиӀиташка ӀотӀаболхаш ба конец. Ибн Ӏаббас ӀотӀаболхаш бац конец. ХӀана Ибн Ӏаббаса мазхӀаб цхьан мажлисе Ӏа кхозза йитача кхозза хул яхаш да. Укхунча хьадисаца из Вахӏба Зухӏалийс мазхӀаб иштта ба. Кхы саг маьре яха, цул тӀехьагӀа Ӏиддат даьккха. Из Къуръан чу Дала хӀама аьннадий, кхоалагӀа Ӏа йитачул тӀехьагӀа, из кхалсаг йоалае хьанал яц хьона, хьа Ӏиддат чакхдаьнна, цул тӀехьагӀа ший сесаге нигат долаш кхычо маьре а яха, цун законно сесаг хинна яха а яха, тарцалуш дале цо йита а йита, цул тӀехьагӀа Ӏиддат чакхдаьнна еце, тӀаккха ваха-ваха заново йоалае йиш я, хьа йийха-йийха наьха саг санна. Из моттиг я, мел йоалача метте юхайоалае йиш яц, из Къуръан чу хӀама аьннад Дала. Кхозза йитар хулий хилаций мара яц хилаф. Кхозза йитар фу да юхайоалае, цунгахьа уммата барт ма тайнабий. А из юхайоалае хьа никъ мукъа баккхар духьа тахьлил оал-кх вай цох. Цунна пайхамара наӀалт ма кхайкадаьдий цу балха, тахьлил хулаш дац цунгахьа. Временно барт а баь, мах а баь, тӀаккха из йитар хьо аьнна цох дий, вӀалла из лоархӀаш яц цар яь процесс. Процесс хьарам я, из даьчарна хьарам хӀама хул, укхунна хьанал хилац из. Цудухьа из даьчох фу аьннад пайхамаро, дашгаз аьннад цох. Дашгаз из аьннад цох. Дала тавфикъ лолда.